Sõna loodus tuleb tegusõnast looma ja oli kasutusel juba Eesti vanas kirjakeeles, kuid tänapäevasest veidi erinevas tähenduses. 17. sajandi kirikukirjanduse keelepruugis oli loodus loodu. 18. sajandil Anton Thor Helle piibli tõlkes aga loom. Rahvakeeles tähendas loodus ka mõne eseme, näiteks kinda, suka või kalavõrgu alustust, silmilooma või kangast looma. Loodus võib olla ka taime ja vilja alge või loode. Looduse tänapäevane tähendus, mis viitab meid ümbritsevale maailmale, eriti taimedele, loomadele ja maastikule, kujunes aga välja 19. sajandi teisel poolel. Nii on Johann Voldemar Jannsen seda kasutanud 1860. aastal avaldatud luuletuses. Kui seisvad nüüd kenast meil silmad ees, kõik väljad ja aasad, mis lillede sees, kuis kõlavad kellad ja kohavad jõed ning lehkavad magusast orud ja mäed. Kõik loodus on ehtes kui pruut peio ees, sest laulgem ja laulgem kevade käes. Kuko! Tegelikult ei olegi looduse tänapäevane tähendus kaugel endisaegse kirikukeele omast. Loodu all on mõistetud meid ümbritsevat maailma, kogu universumit, ka inimest ennast. Võiks öelda nii, et sõnaga loodus tähistatav on jäänud üsna samaks. Muutunud on aga sõna kasutusvaldkond ja meie mõtteviis selle taustal.